Yes, mama kasomi ke dana leti yakho. Yo kuyenzokolisa sana lekhethi leya lapha. Okay mntana awanda sebehleli phi nabona ngoku. Hayi bekudala ngoku. Oh, Nansi. Sengithi nansi tiyakho. Nkosi mntana. Nkosi. Yo, mama kasomi. Indlela endingxime ngayo yazi andifuni uxoxa. Ndiyamvuyela ubhuti ekugqibeleni. Yo, Chuphinde wena Zukiswa. Yo bese ndixoxa siba newari ngumntanami. Oh yini kaloku? Hayi bendiqala siba no right. Sure. Yazi basele gama. Thamsane. Zokulana. Kanti bayinkwenkwe uThamsane. Hayi mama kasomi. This is not 1956, it's 2006. Mama Thamsane. Kamadaka. Kanti ke uba ngamawele. Kuthamsane wona waThamsane. Njengawe kaloku andithi wena ukuzukiswa nomzukisi. Yazi mina mama kasomi xa ndithi nyaka ndicinga uba sibayiyeke. Abazali bomntwana bazithela ifirstborn yabo ndiqinisele uba nabo ba-excited. Ewethu into elibala yinye kaloku. Uyamqondisa umkazi ba ngumntana mphofu. Semazi umntana kaloku. Engumntana nje. La mntana uza kuthi surprise! Hamlekile mntanami khonyana. Ha ukhangela ukuthi niwe uright mntanami. Kakhathi nimthatha. Hayi. Indaba uyicopycat uthatha yonke le ndithetha ithethe. Hayi manje umzukulwane wami lona. Kathi mntana somi nawe wenza kade umntana ubhilonga kwawe wedwa nami ngikudance kaloku. Hey, ngicela torh. Ngiyacela nike ningimele nje. Ngiyacela. Akho mntana ngitheni apha. Komda angisazi lesibhaluni. Bangisusa lezi zinto. Zibhaluni zazithela izona ezina. Njengoba ngisho mamezana. Ingane yethu ishonela khona lezibhedlela. Ha! Wena unethusi yonke lento? Hayi. Hayi ndo nathuka. Ikhonto yakhe enza umsonkazi nje mama kaSonkazi yakhe yabhadla. Zukiswa. Sisi ungayikhuluma kanjani into efana naleyo? Ndiyaxoka ke bhuti. Yezukiswa. Andisoze nginyamezele ke mina ukuthetha kanje ngomntanami. Iwesi kwinhlungu kanje akuyo. Hamba kuleke uzothetha ububhanqa kaloku apha. Chini. Mkhonyana ndicela uthetha nalo dadwenu endlaveni. Umlungisi. Asoze kaloku. Irubbish lento enziwa ngintana wakho. Amanye enika ubhuti wami hope yokuzomzala nomntana aqoba ngamzali. Hayibo. Yabona ke sisi. Angeke ngikuvumela ukuthi ukhulume nenkosikazi yami ngalendlela ofuna ngayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzokwenzani bhuti? Because into endiyenzayo apha ndincedana nawe. Into ozoyenza. Because kaloku inyani endithethayo lo mfazi wakho unesipelo esivuzayo. Hayibo. Lento le. Somi. Chini thiza. Somi. Mkhonyana. Ndiyahamba ke nomntanami. Kule meko akuyodinga mina qha. I hope you understand. Somi. Ho. Safini mntana. Sisi yini lezi zinto zenzayo? Yini lezi zinto zenzayo? Papa ma wena vuka wake up. Somi. Uzothatha
Andimazi umuntu so. Hayi. Ngizokuba Mina ngisithanda sana. Uyeke manje uyila umeze lokho. Hayi uzovuyisa nentshaba kalungu. Andike kuzofanele kuphendwa kuyile emendweni ke lokho. Mina wakuyadinga worried kakhulu ndawo. Noma worried. Mama if umyeni wami worried ngeselapha ngokezoncheck. Uzama uthini ke ngoku? Mina akuthanda kangaka. Uyayazi ke phofu lonto. Uyandithanda mama. Uyandithanda. Mama after a year kile udadewabo wandiyuca mama wandiyuca phambi kwakhe. Ndisho uba uvumelana naye. Ngayo yonke into ebeyithethe. Kodwa somhila. Noma maybe unga right umyeni wami uyandithanda kodwa mama angeke lokho ungiphushele emzini uyazi bana anikwazi unika umyeni wabantwana no mama anibuyeli Hayibo ungathi ulahla itawuli kanjalo no mama ndiyakucela torho ngicela uzifake esihlangweni sami ufile le pain mina ndiyivayo mama ndikhathele lokho ndilila ndizihlukumeza mama nisakwazi umnika umyeni wabantwana ndiyacela anibuyeli konke Good. John, as lunch box, I was some guns in. Try to put him something. Okay. Say hello, Auntie Glenn. So, uzonikeza nje attitude. You can just say, no, Zuki, I'm full. Thank you so much. I don't want to do your food. Then when you have attitude, you can... Sis, kuhloko hlufuna la kimi. Lakhona usithatha bisibini sokuhlomisa inkosikazi yami ngalendlela umhlamba sengayo. That insult. That wasn't an insult ke bhuti wami uqalela. Bendimxelela nje nyani. There's a difference between insult and the truth. And if you think I'm going to apologize, shame think again. Yabona sisi ngifuna ungizwisisa. Yabona endabeni zami awungeni indawo. Mina nawe singamawena. Awuyeni umzali wami. Exactly my point. Mna nawe siblings. Ungubhuti wami and then uyiye kulahleke, ubona ukuthi uyalahleka. Why ukuthi ungayekile pride yakho vele ungicela nje ba hayi sisi wami. Ngicela ungincede manje undikhangisa umfazi obhetele. Nowathi lo ungakwazi ukunika abantwana. Yabona sisi nangabe usmart ngaleyo ndlela. Ungasitholile indoda yakho ezokushada ngoba kule age kiyo thamso uhlala endlini yakho ushadile nendoda yakho. So you lalela andidanga ukukhuluma manje ngiyahamba lokuthatha inkosikazi yami ngiyezwa futhi ukuthi umhlukumezile ngizokubhantinta ngibhantintele wena. Sir, your phone is ringing. Aya, what's wrong with you? There's nothing else you can do except interfering on my phone calls. Listen here, I pay you to do the job, okay? Okay? I'm sorry. Yeah, so stop interfering on something that doesn't concern you. Now leave. Aye, come here. Just tell them I'm busy. I'll be back now. Hello, I'm sorry. What? Here. Hello, Who's can you this? hear me? Aya, listen here. I'm so sorry the way I spoke to you. You
want to talk about it, sir? You can talk to me. I might have a solution. No. I don't think there's anyone who can have a solution for this. You're talking about this? I'm sorry, sir. I didn't mean to read it, but it was open. It's fine, Ina. You know, my wife and I, we've been trying for many years to have children, but it seems like nature is against us, so I don't know what to do anymore. There are many ways for this, sir. What do you mean?